Tulio kan vawlei cungah COVID-19 tlangrai le harsatnak ruangah pumkhawm kho loin um hmanh usih law tuzing caan ah Pathian bia in pakhat le pakhat thazaang peknak caan Bawipa Pathian nih a kan pek ṭhan caah kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Tuzing ah kan zapi te i hrawm dingin Pathian bia kaa thimmi ka van rel lai. Genesis dal 50nak cang 19 in cang 21nak tiang. Sihmanhsehlaw Joseph nih cun a thawh hna i, Nan thinphang hlah u, Pathian hmun ah khan keimah le keimah cu kaa chia kho lai lo. Ka cung i ṭhatlonak tuah awkah khan khua nan khan. Sihmanhsehlaw cu nan khuakhannak cu Pathian nih thil ṭha ah a canter. Cu a canter cu zeicahdah a si tiah cun cu thawngin nihin i a nungmi mi tampi hna hi an nunnak khamh awkah a rak si. Cucaah nan thinphang hlah u, nanmah he nan fale he ṭha tein kaan zohkhenh hna lai, tiah a ti. Cun ka rel duh rihmi pakhat Rom cakuat dal riatnak caang 20 le caang riatnak hi si lai. Pathian nih hin amah a dawmi hna caah le amah nih aa tinhmi ningin a kawhmi hna caah cun zeizong vialte hi a ṭha lei ah a serpiak ko hna ti kha kan hngalh. Cun pakhat a hnu bik ah rel ka duhmi Korin cakuat kuat hnihnak dal 12nak caang 7 in caang 10nak tiang si lai. Sihmanhsehlaw ka hmuhmi thil khuaruahhar a tam ruangah phorhlaw ruamkai in ka um sual nakhnga lo ka pum ah hin hling pakhat a ka chiah i cu hling Satan lamkaltu cu phorhlaw in ka um sual nakhnga lo a ka dawntu dingah a hman. Hi kong ah hin voi thum thliahmah Bawipa sinah thla ka cam i ka lakpiak ko tiah ka nawl. A ka lehnak cu ka vel hi na caah a za ko. Zeicahtiah ka ṭhawnnak cu derthawmnak ah hin a lang ti a si. Cucaah cun Khrih ṭhawnnak nih a ka huhphenh ti kha ka hngalh nakhnga ka derthawmnak ah hin lunglawm tein kaa phorhlaw cang. Ka derthawmnak ah siseh, nihsawhnak le harnak le hremnak le teminnak ka hmuhmi ah siseh Khrih ruangah kaa lawm ko. Zeicahtiah ka derthawm tikah hin ka ṭhawn a rak si. Bawipa nih Baibal Cathiang kan relmi a ngaitu kan dihlak caah thluachuah vanluhnak kan pekpiak ko seh. Amen. Tuzing ah biatlangpi ah tar in chim ka duhmi cu harsatnak phen ah thluachuahnak, harsatnak phen ah lunglawmhnak ti hi a tlangpi ah tar in chim ka duh. Zumtu Khrihfa tampi hna nih kan palh tawnmi cu zumtu nih cun harsatnak kan in awk a si lo ti hi a si. Cucu a palh ngaingaimi cawnpiaknak a si. Zeicahtiah cun zumtu nih harsatnak kan in hi Bawipa nih a kan senh. Mah belte cu harsatnak kan inmi cu Bawipa nih a lakin a kan inter lo i harnak kan innak a phen te ah khin thluachuahnak asiloah lunglawmhnak a kan chiahpiak ti hi kan Baibal nih a kan cawnpiak ning a si. I atu lio online phungchimnak tete kan ngai tikah Pathian nih a kan vennak ding, Pathian nih a kan luatternak ding, Pathian nih a kan khamhnak ding kong hi Baibal ah hmun tam tak ah a um caah cu kong cu kan lak i Pathian nih a kan ven ko lai, harnak kan tong lai lo, zawtnak zong kan tong lai lo, thihnak zong kan tong lai lo tiah kan ti tawn i asinain kan Baibal cawnpiaknak kan zoh ahcun zumtu nih harnak zong kan ton lai. Zumtu nih zawtnak zong kan ton lai. Zumtu nih thih le loh zong kan ton lai i zatlak puicimh zong kan ton ve ko lai ti hi Baibal nih a kan cawnpiak ning a si. Hmun tampi ahcun kan khamh hna lai, kan ven hna lai, kan luatter hna lai tiah a ti. A kan vennak ding le a kan luatternak ding le a kan khamhnak ding caah thla zong cam u, hong kal u tiah a kan tinak kha hmun tampi ah a um ve. Le a kan khamh taktak i a kan luatter taktak i a kan ven taktaknak zong kha a um ko. Le sihmanhsehlaw a kan ven lo caan, harnak kan ton zongah a kan chuah lo caan, a kan khamh lo caan tete hi Baibal ah hmun tampi a um len ve. Le a kan khamhnak, a kan vennak le a kan luatternak hi zumtu tampi nih cun amah kan i bochan taktak ahcun kan cungah a tung kho ve ko. Le sihmanhsehlaw minung tampi hna kan cungah cun harsatnak phen ah thluachuah pek a kan duh caah khan kan cung i harsatnak a tlun hi a sianmi si ve ti hi langhter ka duh. I Pathian nih hin kan cungah harsatnak a tlungmi he pehtlai hin amah nih a tluntermi zong a um i cun kan ralpa Satan nih amah nawlpeknak thawngin a tluntermi tete zong a um i hi a tlunnak kong he pehtlai hin phunthum phunli in van langhter ka duhmi cu number pakhatnak ah Pathian nih zumtu hna kan cungah harnak a tluntermi hi a kan chimhhrinnak caah a tluntermi si ti hi number pakhatnak ah langhter ka duh. I Hebru cakuat dal 12nak caang nganak in caang 11nak tiang kan rel ahcun Pathian nih a dawtmi a fale hna cu a chimhhrin hna ti kan hmuh i i fa na si ṭung i chimhhrin na si lo ahcun fa taktak na si lo hna a si hnga maw a ti. A tanglei ah van ṭialmi cu Pathian nih cun a fa taktak cu ṭha hna seh ti a kan duh caah a thianhlimnak kan i hrawm khawhnak hnga dingah le kan ca i a ṭhami si dingah a kan chimhhrin a ti. Cu chimhhrinnak kan timi cu chimhhrin kan si lio ahcun a kan lawmhtertu a si lo i kan ngaih a kan chiattertu a si tawn. Le sihmanhsehlaw cu chimhhrinnak kan timi nih cun a ṭhatnak, a thianhlimnak kan i hrawm pinah laksawng dinnak nunnak zong kha a kan hmuhter chih ti kha Baibal ah kan hmuhmi si. E chimhhrinnak kan in tikah hin harnak ton awk lo a ṭha lo. Harnak hi kan tong tawn ti hi kan Baibal cauk chungah kan hmuh khawhmi si. Cun pahnihnak ah chim ka duhmi cu zumtu nih harnak kan in tawnmi hi amah sunparnak le amah lianhngannak langh a duh caan ah hin zumtu nih harnak kan in tawn ti hi pahnihnak ah langhter ka duh. Le cu he pehtlai cun kan Baibal cauk chungah Johan dal kuanak caang thumnak kan zoh a si ahcun zeitindah kan hmuh ti ahcun a chuah ka i mit a cawmi pa a damternak kong ah khan a si. Jesuh nih cun a mit cawtnak hi amah sualnak ruangah siseh, a nu le a pa sualnak ruangah siseh a si lo. Pathian ṭhawnnak cu amah damnak thawng hin a langhnak hnga caah a mit a cawt hi a si, tiah a ṭial. I mitcawt kan timi te hna hi vawlei cungah vanchia taktak an si, a har taktakmi a si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih hi mipa hi zei ruangah dah a mit a cawt hi a sian ti ahcun hi mipa a mit cawtnak in a damnak thawng hin ka sunparnak a langhnak hnga ding caah a si tiah a chimnak kan hmuh. Cun Johan bal hlei khatnak cang linak kan zoh si ahcun Lazaruh a zawtnak le a thawhṭhannak kong kha si. Cu bia cu Jesuh nih a theih tikah hi zawtnak hi a donghnak cu thihnak a si lai lo. Sihmanhsehlaw Pathian sunparnak langhternak caah a si lai i hi thawng hin Pathian Fapa zong nih sunparnak a hmuh lai, tiah a ti. I hika zawn ah hin Lazaruh a zawtnak kong a si. Lazaruh cu Bawi Jesuh hawikom, Bawi Jesuh dawt tukmi a si caah a zaw i a fak ngai ko cang i a zual ngai ko cang i a thi ko cang lai tiah Bawi Jesuh kha an kawh tikah Bawi Jesuh kha a kal lo. A thih hnu nili a si hnu lawngah Bawi Jesuh cu a sinah a va kal. Le hika hin Lazaruh thi tiangin a zawtnak hi a fak lo kho lo. A fak hrimhrim ti hi cu hngalh khawh a si. Minung kan nunnak ah zawtnak, fahnak le thihnak lohnak hi a fak i kan theihmi minung nih kan tuar khawh lomi si. Cucu Lazaruh zong nih a tuar ve hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a sian. Zeicahdah sian tiah cun hika kan rel bantuk khan Pathian sunparnak langhternak caah a si lai i hi thawng hin Pathian Fapa zong nih sunparnak a hmuh lai tiah a ti caah a sunparnak a lianhngannak langhnak caah hmuhnak ding caah zumtu hna kan sinah harsatnak hi a tlung tawn ko ti hi Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Cun pathumnak ah chim ka duhmi cu Pathian nih hin dan a kan tat tikah cu dan tatnak ruangah cun zumtu nih harsatnak kan tong tawn ti kha pathumnak a langhter ka duh. Zumtu nih dan a kan tat tikah harsatnak kan ing tawn, kan tuar tawn. Tahchunhnak ah Biakam Hlun ah David cu Pathian nih a dawt tukmi si, ka thinlung a pumi si ti tiangah a timi si. Le sihmanhsehlaw voikhat cu Uriah nupi Bathsheba sinah a sual. Cu a sual ruangah cun Bawipa nih dan a tat. Dan a tat tikah Uriah he an hrinmi an fate cu Bawipa nih a lakpiak. Cu lawng si loin Uriah mipi sin i sualnak palhnak a tuah ruangah a fapa Absalom tiang nih David i a nupi zeimawzat kha mi hmuh hngan bakah a sualpi hna ti te hna zong kha kan hmuhmi si. David cung zongah hin fak ngaiin Bawipa nih dan a tat i fak ngaiin tuarnak a rak nei bal ti hi Baibal ah kan hmuhmi si. Cu lawng si loin chanrelnak pakhatnak dal 20 le dal khatnak ah khan zeidah kan hmu tiah cun David nih ka ram chungah ralkap zeizat dah ka neih, minung zeizat dah kan si ti kha theih a duh i mi a relter hna. Kha mi relter kha Bawipa nih a duh lo, amah bochan lo ah a ruah. Cucaah cun Bawipa nih David kha rel lo dingin a thlauh. A tlangchuak pawl zong nih an thlauh hna na duh lo i relter hna tikah Nithum chung rai an cungah a tlung. Minung thong 70 an thi manh. Israel ram ram khat ah minung thong 70 tiang tiang nithum chung i thih manh kha zeitluk in dah a fah? A fak ngaingai bi si. Sihmanhsehlaw a fale hna nih sualnak palhnak kan tuah tikah kan sual kan palh ti kan hngalh i amah lei ah kan kal ṭhan nakhnga Bawipa nih a kan vuak tawn i dan a kan tat tawn i cu dantatnak ruangah cun harnak tampi kan ing tawn ko ti kha Baibal ah a lang. Samuel pahnihnak dal 21nak kan zoh le bang ahcun Saul siangpahrang ruangah David chan ah khan kum thum pehpeh bakin mangṭam a tlung ti kha Baibal ah kan hmuh fawn. David nih zei ruangah dah hi mangṭam hi kan ram ah kum thum pehpeh a tlung ti kha Bawipa ka hal tikah Saul siangpahrang palhnak ruangah a si. Gibeon mi hna le tiin biakamnak an tuah cangmi kha a let i Gibeon mi hna kha a thah hna caah hi bantukin mangṭam kum thum chung aa pehnak a si tiah Bawipa nih a chimh. Asiahcun zeidah kan in tuahpiak hna lai tiah David nih a hal hna tikah Gibeon mi nih cun Saul tefa paohpaoh kha an dihlak in kan thah hna lai. Cu lawngah kan lung a tling lai ti si. Saul tefa zeimawzat zong Bawipa hnatlaknak thawngin thihnak an tong ti kha Baibal ah a lang. Korin cakuat kuat khatnak dal nganak cang khatnak in cang nganak tiang kan rel tikah Korin khua hin an piangthar ngai ko nain sualnak palhnak a tam ve. Pakhat pa nih a pa nupi a sualpi caah a pa nupi a ti ko i amah a hringtu a nu cu si dawh a si lo. A nu a thi maw asiloah a nu he an i ṭhen maw? A nu um ti lo hnuah nu dang a ṭhitmi kha sualpi sehlaw a dawh. Le cu sualpi ruangah cun Bawipa nih a thlarau kha khamh a duh ṭung le a sualnak hi le sang fawn ṭung le cucaah cun a nungmi Pathian nih a nunnak tu a lak i nunnak tiang lak in Bawipa nih dan a tat a chimhhrin tiah hi kan kan hmuh khawhmi si. Korin cakuat kuat khatnak dal hlei khatnak cang 20 le cang kuanak in cang 30nak tiang kan rel tik zongah Korin Khrihfabu nih hin Bawipa zanriah eidin an thiam lo. Pathian tinhning si loin anmah duhning le anmah nih rem an ti ning in an din an ei caah Bawipa kha thin a hung i zawtnak in minung zeimawzat dan a tat hna. Zeimawzat cu a thih tiang hmanh in an i thih phah ti kha kan hmuh i hi hna pawl hi zumtu bak an si i thlarau thil pek zong a tingcomi an si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih harsatnak kan in hi a kan senh caah harsatnak kan in ruangah thluachuah vanluhnak le lawmhnak kan hmuh khawhnak hnga ding cah tiah Bawipa nih rian a ṭuan i harsatnak a tonter hna ti kha kan hmuh khawhmi a si. Cu zumtu tampi hna sinah harsatnak a tlun tawnnak hi a palinak ah chim ka duhmi cu zumtu hna hi thlarau ah nutling patling kan si khawh nakhnga thlarau ah anih hi cu nu tling, anih hi cu pa tling, anih hi cu zumhnak ah pa bak a si ti tiangin kan reng a kai i cungsang ah cawi kan si khawh nak hnga ding caah harsatnak in interview a kan tuah tawn i harsatnak in Bawipa nih camipuai a kan tuah tawn ti hi Baibal ah kan hmuh khawhmi a si. Cu lakah cun Joseph tuanbia kan zoh ahcun Joseph nih sualnak palhnak a nei hleng lo nain a chuahpi a unau nih an zuar. Joseph nih zeicah nan ka zuar hnga aw tiah a khuaruahhar ko lai. A sualnak aa ruah tikah a um fawn lo. A ule nih cun horthuk ah an thlak. An chuah ṭhan i samak ling pawl sinah Egypt ram i a kalmi pawl sinah tangka fangkul ah an zuar. Cuticun chawlet pawl nih cun an kalpi i a neh hnu ah cun Egypt an ralbawi pakhat Potiphar an timi inn ah an va zuar khawh i Potiphar inn ah harsatnak rel cawk lo a va tong. A bik in an nu sinin harsatnak a tong i cu harsatnak le hneksaknak ruangah thong tiang zongah caan sau nawnpi an thlak. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a zoh ziar ko. Harsatnak tampi ka tontermi hi a donghnak ahcun Egypt ram ah an rawl bawi a si te lai. An siangpahrang changtu a si te lai i cu sinak ding ahcun hniksaknak harsatnak tampi ka tuarter ta hau ti kha Pathian tinhning a si caah Joseph zong nih phunzai lo tein thanuam tein lunglawm tein a tuar khawh i a donghnak ah cun zeidah a si tiah cun Bible ca i kan rel bantuk khan thluachuahnak ah mi tampi hna nih fuhpanhmi ah u le nau a cawmtu ah pa le hna cawmtu ah Bawipa nih a timh ti cu kan hngalh khawhmi a si. Kan rel cangmi kha kan van zoh ta a si ahcun ka cungah ṭhatlonak tuah awkah khua nan rak khan. Sihmanhsehlaw nan khuakhanmi cu Pathian nih thil ṭha a canter. Cu a cantermi cu atu i a nungmi vialte nih rawlṭam lo tein nan nun khawh nakhnga ding caah Bawipa nih a rak tuahmi si. Nan thinphang hlah u, zeitihmanh in kan ti hna lai lo tiah a ti hna. Harsatnak timi hi kan reng kainak ding caah kan cami puai ah Bawipa nih a tuah i a awngmi hna paoh cu harsatnak an in khawh ruangah thluachuahnak in a umpi hna ti hi Baibal ah a lang. Cu bantuk cun Job zong a si ko. Baibal ah kan hmuh bantukin zeitluk in dah Job nih harsatnak a tuar. Pathian hnatlaknak thawngin Job nih harsatnak tam tuk a tuar. Job bantuk hin harsatnak a tuarmi hi vawlei cungah an tlawm lai. Sihmanhsehlaw hi harsatnak a tuar chung zongah Bawipa a vawlpam lo. Bawipa a thangchiat lo. Lunglawm tein a in a tuar ko i a donghnak le bang ahcun thluachuah let hnih a cotu dingah Bawipa nih a rak timhnak le a rak kamhnak kha fiang tein a hngalh. David te hna zong Profet Samuel nih Israel siangpahrang ca dingah a lu cungah chiti a thuh i siangpahrang a si naisai rih lo. Chiti a thuhnak le siangpahrang a sinak karlak kha kum hra reng lo a dang. Kum hra reng lo Saul kut tangah Saul nih thah dingin kawl cuahmahnak le zamnak le i relhnak ah a caan vialte a hman dih. Sihmanhsehlaw kha vialte lunglawm tein a in tuar dih khawh hnuah Jesuh ṭhutdan he tahchunh a simi David ṭhutdan ti lengmang mi hi a si khawhnak si. Cu bantuk cun Abraham zong zumhnak ah kan pa tiah Baibal ah kan hmuh i zumhnak ah kan pa simi Abraham hi harnak tampi a tangter i a tuarter i a donghnak ahcun a fapa tiangin Moriah tlang ah na ka pek lai a ti i a fapa tiang kha nam in raithawinak ah thah dingin a kalpi i cu vialte harnak cu a tuar khawh caah thluachuahnak a donnak zong a si. Cun Abraham bantukin kannih zong nih thluachuahnak kan don khawh ve nak hnga ding caah a kene kan zulh ding hrimhrim ah Bawipa nih a chiahmi si. Zumhnak ah pa tiah Baibal nih a chimmi a tlinnak cu harnak rel cawk lo a tuar khawh ruangah a si ti hi Baibal ah kan hmuh khawh. Cu bantuk cun Daniel te hna kong kan zoh tik zongah a si ko. Kan van relmi Paul te hna konglam le sining kan zoh tik zongah Paul nih zeitluk in dah harnak a rak tuar. Zumtu tampi nih harnak tuar lo dingin cawnpiaknak hna kan tuah tikah hin Bawipa na kan chanh ko lai zumtu paohpaoh cu tiah kan ti lengmang lio ah hin zeicahdah Paul hna hi a chanh ne lo? Zeicahdah Peter hna hi a chanh ne lo? Lamkaltu vialte hi Johan pakhat dah ti lo ahcun sar thih lawng tein Bawipa ca an thi dih va si kaw. Zeicahdah Bawipa nih a chanh ne hna lo? Harnak an tuar hi Bawipa nih a duh. Harnak an tuar hi Bawipa nih a senh hna. Harnak pin tiah hin thluachuahnak um ko ti hi lamkaltu pawl hi a cawnpiak hna. Lamkaltu pawl lawng si loin hlanlio Khrihfa hmasa hna paohpaoh sinah khan Bawipa nih a cawnpiak hna caah Bawipa caah harnak tuar hi an rak ṭih lo. Bawipa ca thi hi an rak ṭih bak lo. A lap in an i lap kan ti lai cu. An thah hna dungdang hlan hmanh ah van ka that cang ko. Bawipa sin um ka duh tuk cang an ti ko le. Kha ca khan zumtu hna tampi kan cungah harnak a tlun tawnmi hi Bawipa nih a tinh ning a si ti hi kan hngalh dingah ka duh ngaingai. I kan Bible Cathiang hmun tampi zongah kan hmuhmi cu zumtu hna kan kalnak kan lamthluan hi pangpar phahmi lam a si lo ti hi mi tampi nih an chim tawn i tuchun ni zong an chim ka duh ve. Vailamtah van lam a si tiah kan Khrihfabu hla cauk 325 ah fiang tein kan hmuh i vailamtah timi cu harnak, vailam timi cu thihnak ti si i harnak le thihnak hi vancung lam cu si ti kha a kan chimh duhmi si. Israel mi nih Egypt ram in Kanaan ram i an chuah lai ti ah khan Lanhtak puai an tuah si kaw Lanhtak puai sa an ei si kaw khan ei zongah khan Bawipa nih a timi hna cu Lanhtak puai sa nan ei tikah sa lawng ei a ngah lo, an kha nan ei chih lai ti si ko. Zumtu hna kan rawl cu sa lawng a si lo, an kha tel ti hi zumtu nih kan theih hrimhrim hau. Cucaah cun Filipi cakuat Paul i Filipi mi hna sinah ca kuatmi hna dal khatnak caang 20 le caang kuanak ah cun Pathian nih a rian ṭuantu ding i a kan thim tikah hin a zumh lei lawng si loin a ca i temhinnak hmuh ding zong hi a si chih tiah a ti. Israel mi cu Pathian nih a thimmi hna an si i Egypt ram in a kawh hna i Kanaan ram ah a kalpi hna lio zongah zumtu hna kalnak lamthluan kan timi hi harnak hrial a ngah lo caah ramcar ah kum 40 khua sak hna. Ramcar kan timi hi tan awk lo ṭha lo. Vancung kalnak lam kan timi ah hin phiat la an um lo. Harsatnak ton ta lo hrimhrim in vancung kal khawh a si lo ti zong hi tuchun ni an zumtu nih kan i fian ka duh ngaingai, ka duh hringhran. Le cucaah cun Filemon dal khatnak caang 15nak kan rel tik zongah kan hmuhmi cu zeidah a si tiah cun Filipi dal khatnak caang 15 a Bible cat in tlawmpal te ka van rel ta hna le Filemon Filipi siloin Filemon dal khatnak caang 15 Onesimas he caan tlawmpal nan i ṭhen hi zungzal in hmunkhat i nan umṭinak hnga ding ca tu ah a rak si deuh ko lai a ti le hihi a umtuning cu Filemon bawipa nih hin sal a neih le Onesimas a si. Sihmanhsehlaw Onesimas nih hin Filemon bawipa hi a zamtak. A thin a hung tuk. Sal ṭha ruahmi si ṭung le a zamtak tikah thin a hung tuk. Sihmanhsehlaw Onesimas cu an rak tlaih le thong an rak thlak. Thong ah cun Paul he an tla ṭi. Paul nih a cawnpiak le a piangthar. Cu tikah cun Paul nih cun Filemon sinah a hei kalpi ṭhan i, kha Filemon bawipa, Onesimas he nan i ṭhen ruangah na ngaih a chia. Sihmanhsehlaw caan tlawmpal in i ṭhen na si ko ve. Atu cu piangthar cang i Bawipa nih chikkhat te na sin i ṭhen kha a sian i Ka cawnpiak cang i a piangthar cang i tu cu zungzal hmunkhat nan umnak ding caah a si cang lai tiah a tinak kong hi hika zawn ah kan hmuh khawhmi si. Le cucaah cun Baibal kan rel lengmang tikah Baibal nih hin a ṭha lei lawng in a chim lo i a ṭhat lonak lei pang zong hi a chim lengmang. Kan Baibal ca kan rel tikah Rom dal riatnak cang 20 le cang riatnak zongah zumtu nih Pathian thimmi zumtu hna nih kan tonmi thil paohpaoh hi a chia siseh a ṭha siseh Bawipa nih a ṭha le a ser lengmang ko tiah a ti. Isaiah 45 nak cang sarihnak zongah siseh cun phungchimtu dal thumnak cang khat in cang riatnak te hna kan rel tik zongah siseh vawlei cungah thil phun hnih a umnak harnak le lawmhnak hmunkhat i an umṭinak zumtu nih kan ton lengmang a herhnak kong kha tlamtling tein an ṭialnak kong kan hmuh khawhmi si. I pakhat te tahchunhnak van lak ka duhmi cu zeidah a si tiah cun harsatnak phen ah thluachuahnak timi cauk Mizo holh in an ṭialmi a um i cu chungah ka lakmi pakhat cu hi a si. Voikhat cu khua pakhat ah Khrihfabu pakhat nih crusade tuah an i tim i Dr. Barnhouse an timi pa hi an sawm. Cuka biakinn i pastor ṭuanmi pa cu vanchiat kan ti hnga maw, vanṭhat kan ti hnga maw, an nu nau nei ding si caah sizung ah an chiah. Sizung ah an chiah i sizung ah cun um kal lengmang a hauh tikah crusade a tuahnak biakinn ah cun phungchim lai te ti bantuk hna ah khin a hung chuak tawn i zaangfak ngaingai khi a si. Dr. Barnhouse zong a hmai a khap lo. Khrihfabu zong an hmai a khap hna lo. Crusade tuah lio ahcun zan khat cu an nu nih nau a neih i an i lawm ngaingai. Le sihmanhsehlaw cu an nau neihmi cu farul tiah kan pupa nih an kawh i ruh a nei lo. Nem hnik te khin um i ruh lo bakin a um tikah a nung kho ding zong a si hnga maw aw an ti an lungre thei ṭhan. Cucu saupi hna nun ahcun rian kawn tuk ding mi hna khi si. Le sihmanhsehlaw cu pastor pa cu mifel a rak si ve nak Pathian nih a rak umpi ve nak le zumhnak a thukpi a pilmi a rak sinak cu sizung le inn karlak in telephone an i chawnh lio ah khan sizung rianṭuan pawl nih hin an telephone chawnhmi kha an rak ngai i fa ni nei fapa sihmanhsehlaw faru na si i a nun zong saupi nung kho hnga maw an ti. Sihmanhsehlaw Pathian he ka pekmi a si caah ka tonmi paoh cu Rom dal riatnak cang 20 le cang riatnak nih chim bantukin ka ca thluachuahnak si ko lai. Bawipa farul na ka pek caah kaa lawm tuk na min kan thangṭhat tiah thangṭhatnak hallelujah a pekmi kha sizung rianṭuan pawl nih an rak theih tikah sizung pawl cu an khuaruah har tuk. Thil sining kan von hlat le zeitin dah hi pastor pa nih hin farul Pathian nih a pekmi hi a amen khawh an ti le an khuaruah har tuk i a hmaizarh cu crusade a dih hnu ah khan an biakinn ah sizung rianṭuan pawl zong kha minung 33 an va pum. Pastor pa nih phung a chim le phung a chim dih hnu ah pumpek thlacamnak a tuahpi hna le sizung i a va pummi minung 33 lakah khan minung 30 nih piantharnak an co tiah an tuanbia an ṭialmi ah ka hmuh. Pastor pa nih farul a ngeihmi saupi hmanh an hun rih lo. Farul a ngeihnak thawngin an cungah thluachuahnak si loin chiatserhnak phun dengmang in minung in kan ruah hnga. Cu a tlungmi thawng cun minung 30 nih piantharnak an comi cu zeitluk in dah a hlawk ti kha van langhter ka duhmi si. Mizo hlaphuak thiam nih cun kannih nih vanchiatnak ah kan ruahmi hi a dawtnak langhtertu si an ti. Kannih kan Lai hla cauk atu ah hin fung zanga dengmang Pathian thangṭhatnak hla kan neihmi cauk ah hin a um va si kaw. Atu ka chimmi he pehtlai bantuk hin hla hi a um setsai lo. 354nak ah hin cang khat te hun khat ka tiah hi ka chimmi bantuk he pehtlai hin an langhtermi pakhat a um. Zeidah si tiah cun minung ṭhatnak dingah cun khuadawm a herh an ti. Le cu thil pakhat te hmanh nih cun tam tuk rian a ṭuan ko ti hi ka hmuh i lunglawmhnak tampi ka nei. Hi thinlung hi zumtu nih nei kho si law cu zeitluk dah ṭhat hnga ti hi saduh ka that. Paul nih cun a chungah hling a um tikah hling nih hin Pathian rianṭuannak ah a ka dawnh tuk a ti. Amah zong um khuanuam loin a um tikah lungrawk ngaingai khin um tikah Bawipa sinah voi thum thli amah thlacam ve. Cu thlacammi cu Bawipa nih a leh i Paul na cungah ka zaangfahnak ka vel hi a za ko. Zeicahtiah cun dam lonak in pei kan kawh cu. Na chungah hling hi chia hlah ning law naa phorhlaw hnga i zeitluk in dah na caah thil ṭihnung a si hnga. Phorhlawtnak dawntu ah pei hling harsatnak cu na chungah ka chiah cu a ti le cu hnu ceu cun Paul a lung pem le Paul nih Amen a tuah khawh le Paul cungah thluachuah rel cawk lo a tlunnak a si ti hi kan hmuh khawhmi si. Habakuk te hna nih ṭingṭang an rak tummi cu lawmhnak caan lawngah lunglawmhnak an rak chim lo i a kawm chungah saṭil um lo zongah Bawipa na cungah kaa lawm a ti. Ka lo ah ka dum ah olive nih mitsur nih thei a tlai lo zongah Bawipa na cungah kaa lawm ṭhiamṭhiam, nangmah khuakhanmi cungah kaa lawm tiah ṭingṭang a rak tum bantuk khan kan ram zong nih hin Meriam khuangte khuangte tum i tipi sen kam i an lam lulhmalh nak cha khan cun Habakuk nih harsatnak caan zongah lunglawmhnak ṭingṭang na tum khawh bantuk hin kan ram pumpi nih lunglawmhnak ṭingṭang hi tum kho ve usih law zeitluk dah ṭhat hnga ti hi ka ruah caah tuchun ni ah hi kong hi nan sinah chim ka duhmi si. Caan saupi van chim ahcun tulio cu tangka hna a har i tangka lawng tein bia ngeih a si caah nan caah har deuh lai tiah ka ruah caah cu vial cun ka donghter lai i biatlangpi ah ka tar bantukin harsatnak phen ah thluachuahnak a um, harsatnak phen ah lunglawmhnak a um tiah kan hmuh bantuk khan harsatnak tampi kan tuar ko lai. Zumtu dih zawtnak zong kan tuar ko lai, thihnak zong kan tuar ko lai nain zeithil kan tonmi paoh hi Bawipa nih a ṭha lei ah a ser ko. Kan caah a ṭha lei lawng tiah a ser ko. Kanmah ca i a ṭhat lo hmanh ah Bawipa sunparnak ca tal ahcun a cang ko lai ti kha nan sinah chim ka duhmi si. Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan piakpiak ko seh. Amen.